Ya. Siap-siap peserta terakhir Ki Jitu dari Cawang. Ya, tepuk tangan dong dengan ketika si Jago. Nah. Bye.